sublabial fold. Okay. Now regarding the resting lip, okay, we have this picture. And we don't know if this picture is her resting lip or her high smile. Okay, because we asked her to smile. Normally, if we consider this is her high smile, then she shows very little gingival display, but we have then no information about the resting lip. For the resting lip, we have to take into account the lateral test, and if we will double check the lateral test of the patient, maybe she will be showing about 2 to 3 mm of upper incisor, okay, in the lateral test. So we will have to accept whatever they tell us, and there was only information of the resting lip and was noted in her chart at 4 millimeters. Okay, in her chart, when they did the examination, they noted that the upper resting lip was 4 millimeters. Now, one of your colleagues asked me if we have information about that, and later when we see this presentation, okay, those are pictures of upper resting lip. Okay, so this is a proper picture for upper resting lip, and then we can measure what the patient is showing. If the lips are, if the lateral test is taken with the lips at rest, then we can also easily measure the upper resting lip to the face in the lateral test. Okay, that's a high smile. Okay, and this was a negative gingival display. And as you see here, we have several gingival displays. Okay. So when we look at the answers, let me double check what they gave us. The gingival display was noted as 1 millimeter. So 1. Okay. Gingival display was about 1. Okay, so now we have all the information about the patient subject. Okay, the next part is the myofunctional classification. Remember that tonicity we have to trust them. When we look at the lip competency and we see this picture, okay, and you check the ratio, subnasal, incisor, and the way he put the lips, and then you look at the straight to close, most likely this patient is going to be lip incompetent. When the patients are lip incompetent and they do not have so much fullness, the incisors are not too far forward, then is when we suspect the dolichofacial profile, type of face. Okay? Then is when we suspect the dolichofacial type of face. Now when we look at the overjet, we have to check the overjet in the lateral test, or they have to say it to us. When we look at the overjet, in reality it looks reasonable. The overjet, tiny bit of overjet here, okay, because of the proclination of the two central incisors, that's where tiny bit most lying. So we have to measure this one on the front, on the lateral test. Let me check your lateral test.
when we looked at the lateral test, it was at least a couple of 3 millimeters of overjet. Okay, so the overjet, and then there is no open bite, not noticeable heavy. And about the breathing, again, we have to track what they said at. So let's see what they said at. About the lip tonicity, she was noted as hypertonic. Okay, that's what they noted in the chart. About the lip competency, she was noted as open at first. And about the overjet, it was noted as 2 millimeters. And the breathing was noted as 4. So all those markers also make you believe the neurological facial case. And regarding the TMJ, it was noted as normal. Okay? ครับก็ในแท็กที่เกี่ยวกับ myofunctional นะครับเราก็จะเลเวลได้นะครับว่าเป็น lip tonicity นะครับจะเป็นประมาณเป็น hypo มากกว่านะครับแล้วก็ competency ของ lips ก็จะเป็น open and raised นะครับแล้วก็ overjet นะครับตรง overjet ตรงนี้นะครับเราก็อาจจะสามารถดูได้หรือว่าประมาณประเมินได้คร่าวๆนะครับก็ดูจากตัว lateral set ก็ได้นะครับดูจากปริมาณของ overjet ที่มีอยู่นะครับในที่เราก็ลงให้ประมาณสัก2 มิลนะครับสำหรับตัว breathing นะครับก็ให้เป็น oral breathing นะครับ Then when we are going to be talking about okay, so when we're going to be talking about what we told the patient, the complaint in this case was the crowded teeth and the excessive protrusion. Okay? So the chief complaint was the crowding and the excessive protrusion. Okay? And the personal perception of the protrusion was too much protrusion. Okay? So chief complaint, crowding and protrusion, personal perception, too much protrusion. Now, when we are getting those complaints, and we're going to be stating which are our treatment preferences, we're always going to evaluate 2 types of treatments, extraction and non-extraction. Okay? Non-extraction because the case can easily be managed without extraction. Okay? So this is a 100% non-extraction case. But extraction if mom considers that she's too full. Okay? Remember or know that normally we're going to say that if you see the patient protruded and the patient feels good, patient is good. If you see the patient good and patient feels protruded, the patient is protruded. Because you don't have to make the patient beautiful for you. You have to make the patient beautiful for him or herself.
okay, unless it's your wife or your husband. Then you make it beautiful for you. But otherwise, if it's a regular patient, you make the patient beautiful for him or herself. Okay? So if mom is considering her full, we're going to try to take that out of her mind, at least for the time being, because protrusion is not early treatment, protrusion is late treatment, and phase 2 treatment, and this lady has no one single marker that is asking for early intervention. The only reason to intervene early will be the day that we lose deciduous E, not the D, not the C, deciduous E. Then we are going to intervene with the premature loss of the second deciduous molar, not the first, not the gastric. Okay? So if that happens, then you will be placing something as a space maintainer. Okay, low and large, PTA. That's it. That's the only intervention. And when the patient changes her teeth, then we are going to go for the extractions. If mom's still thinking that she's too full, that we have to leave time for the mandible to form a little bit. Right now the mandible is extremely protruded because the patient is only 7.5 years old. At this age, all the girls are full, Caucasians and Asians. Okay? The thing is that you have to let them grow, and if you see, very few people end up without chin at all. Okay? If you see any picture of you when you was younger, baby, child, baby, mandible less protruded, child, mandible less protruded, and then when you became an adolescent and the mandible started developing, then your chin became more prominent. Now that's happening to everybody. So, as the extractions for fullness, for protrusion are late extractions, then we're going to delay the extraction for phase 2. We're going to delay the diagnosis for phase 2. Okay? Anyway, she's complaining crowd and excessive protrusion, too much protrusion. Okay? If the patient keeps complaining about that, this will be 100% femoral extraction if you cannot take that from the mind of the patient. Actually, this case was treated with femoral extraction, but this case is going to be treated very badly because we're going to do too early the femoral extraction in a case that has no crowding. So actually, by the time that we will be willing to close extraction spaces, we're going to see in seminar 4 that most of our extraction spaces were already with the ridges slightly collapsed. Because you cannot close until you're ready to close. And until we don't have everybody, then we cannot close. We're going to learn a concept of extracting early that is called serial extraction. Okay? Sometimes we're going to, in an early stage, that's what is called serial extraction. Serial extractions mean that we're going to be extracting the deciduous teeth to allow proper rational depermanence in alignment position. Okay, aligned. So let's say laterals are crowded, you remove the deciduous caspid and you let the tongue align everybody. Okay? By the time that the caspids want to erupt, or by the time that the force wants to erupt, okay, you remove the deciduous D, okay, first molar, with the idea that either the premolars come faster or the caspids come aligned. Now, the only justification to go any further forward in the serial extraction, that means extracting the force, because actually technically serial extraction means to extract force, is to have enough extraction, enough crowding to justify the extraction. So let's say we have 8, 10, 12 minutes of crowding. You extract the deciduous D, you let the 4 hopefully erupt, you extract the 4, another 3 will erupt perfectly in 4 positions. So there is a justification for an early extraction because we have so much crowding that when we extracted the permanent tooth,
most of the space was occupied by the tooth that wanted to erupt. Okay, so then it's not a waste of time extracting early because we extract to allow the eruption of the casket, okay, in proper alignment. That's a serial extraction. But if the casket has perfect, plenty of room to erupt, then there is no good in extracting a premolar too early because the casket is not going to occupy the space of the premolar. So as it's not going to occupy the space of the premolar, the cortical plates are simply going to collapse before you can start closing the space. And later we will be able to close the space, but it's going to be a little more difficult. And also you're going to be having your poor patient with a couple of holes for many years because we still have a lot of years to see eruption. Okay? And we are going to do that here. So we are going to be dealing a little bit with premature extraction, collision of the collapse of the cortical plate, and then retraction of the incisive retraction. Okay? ครับก็มาดูใน patient expectation นะครับใน patient expectation เนี่ยก็มาดูว่าชีพของเพลงของคนไข้เป็นแบบไหนนะครับในเคสนี้ก็คือประมาณว่าเป็นคลาสซอนเจนะครับแล้วก็มี access protrusion นั่นคือชีพของเพลงนะครับแล้วก็ใน perception ของคนไข้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่า perception ของเขาว่าเป็นยังไงนะครับในที่นี้ก็คือเป็น protrusion นั่นเองในกรณีซึ่งมีคนไข้นะครับถ้าเราดูคนไข้แล้วนะครับเราเห็นว่าอันนั้นมีเป็นprotrude ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็คนไข้ก็เห็นด้วยนะครับนั่นหมายถึงว่ามันเป็น case protrusion นะครับแต่ถ้าเป็นกรณีซึ่งในบางครั้งเราดูแล้วนะครับมันก็ไม่ได้มี protrusion อะไรเยอะนะครับแต่คนไข้บอกว่ามันมีการ protrusion หรือว่าฟันค่อนข้างจะยืดอันนั้นเราก็ต้องพยายามหา treatment plan เพื่อที่จะแก้ไขตรงชิ้นของเพลงของคนไข้นั้นด้วยนะครับก็คือหมายถึงว่าถ้าเป็นไปได้นะครับเราก็พยายามแก้ปัญหาในตรง protrusion ที่เป็นชิ้นของเพลงของคนไข้นั่นเองนะครับแต่ถ้ามาดูในแง่กรณีของในเคสนี้นะครับในเคสนี้เขามีการทำ treatment โดยการที่มีการถอนตัวไบคัสติกเรียกว่าเหมือนกับเป็น early extraction ในเคสนี้นะครับแต่ปัญหาที่การที่มีการถอนฟันแท้หรือว่าตัวไบคัสติกนี้เร็วเกินไปนะครับมันก็เกิดปัญหาที่เราเรียกว่ามันมีการ collapse ของตัว cortical plate นั่นเองนะครับมันก็จะทำให้ฟันที่อื่นรวนมาหมดเลยนะครับถึงในกรณีซึ่งมันเป็นช่วงที่เป็น mixed dentition นะครับช่วง mixed dentition นี้เราก็จะมาดูว่าแนวโน้มของ castration จะเป็นแบบไหนนะครับถ้าลักษณะของฟันถ้ามีการสูญเสียไปนะครับที่ดีที่ E นะครับถ้ามาดูในโมลาร์ในฟันน้ำนมนี้นะครับให้เราพิจารณาดูนะครับถ้าที่ดีมาหลุดไปก็ปล่อยเป็นสเตจนั้นได้นะครับแต่ว่าถ้าตราบใดที่มันมี early loss ของที่ E นั้นเราต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับก็ควรจะ manage ในช่องว่างที่ฟันที่ยังไม่ขึ้นนะครับตรงนั้นไว้ก่อน manage maintain ไว้นี่ก็เกี่ยวกับตรง terminal ตรง subterminal plane แล้วก็ตรง leading space ด้วยนะครับเราก็ต้องดูในแต่ละเคสไปนะครับว่าควรจะมีการกันไม่ให้ฟันมีการเคลื่อนมาด้วยมากน้อยแค่ไหนนะครับตามลักษณะของการ maintain space นั้นไว้นั่นเองนะครับหรือถ้ามาดูในแง่ของการที่ว่าการที่มีการถอนฟันเป็นเร็วกว่าปกติหรือเป็น early extraction นะครับเราก็ต้องมาดูนะครับว่าความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนนะครับในบางครั้งมันก็จะเป็นต้องทำซึ่งเราก็เรียกว่าเป็น serial extraction เพื่อจะทำ manage ไว้นะครับประโยชน์ของการที่มี serial extraction ก็คือว่าในเฟสต่อไปนะครับเฟสที่2ที่จะทำเป็น auto จริงๆหมายถึงใส่เครื่องมือแล้วมันก็จะลดเวลาน้อยลงด้วยแล้วก็สามารถแก้ไขตัว protrusion ได้ด้วยนะครับการทำ serial extraction ในที่นี้ก็อาจจะแปลว่ามันมี crowding ค่อนข้างจะเยอะนะครับถ้าพูดถึงสมมติว่าเป็นใน upper arch นะครับเป็น crowding ค่อนข้างจะเยอะแล้วเราก็อาจจะพิจารณาว่าเราถอนที่ดีออกก่อนนะครับพอถอนที่ดีออกไปแล้วนะครับตอนนี้มันก็จะเปิดทางให้first bicuspid ลงมาใช่ไหมครับพอ first bicuspid ลงมาแล้วตอนนี้เราก็ถอนตัวที่4ตรงนี้นะครับ first bicuspid ออกนะครับมัน
ก็เป็นการเปิดทางให้ที่ถังลงมาได้อย่างอย่างงามๆหรืออย่างสวยๆนะครับแล้วก็จะแก้ไขปัญหา protrusion ที่มันมีอยู่ในคนไข้คนนั้นด้วยนะครับ Okay. Then we have to go for the goal. Okay. And goals on limitation. The computer is already giving us information of some of the limitations. Okay. We have crowding, so we're going to select straightening the teeth. We have protrusion, so we're going to select reduce the protrusion. Okay. We have no class 2, no class 1, no open bite. Not really deep bite, very mild deep bite on the lateral incisors, in terms of look reasonable. If we are going to be deciding to go for extraction, then yes, we are going to be dealing with deep bite. Okay? So if we extract, we will be dealing with the deep bite. If we do not extract, most likely we're not going to be dealing with deep bite. Okay? As an additional limitation, we will always have lack of cooperation. Okay? If we go for non-extraction, we will need cooperation. If we go for extractions, maybe we can make it without cooperation. Okay, but in child, we always state lack of cooperation. Okay, and let me see what else we stated with her. Okay. Oh, class 3 correction. Patient cooperation was we really add extra as limitation, and there was nothing that we were not able to do. Okay. So this is it for full done. Okay. Patient cooperation was the only thing that we stated extra. ครับว่าใน goal and limitation นะครับก็โดยปกตินะครับก็ต้องการที่จะแก้ไขจากปริมาณในส่วนแนวนะครับแล้วก็ในเคสนี้ก็ต้องการที่จะreduce ตัว protrusion ที่มันมีอยู่เยอะนะครับ limitation ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกbite ที่มันโอเพนนะครับแก้ไขตัวโอเพนที่มีอยู่นะครับแล้วก็ตรงลิฟต์ competency นะครับที่มันมีอยู่ตรงเวลาที่ open address นั่นเองนะครับในตรงการติดนะครับแล้วก็เราอาจจะเพิ่มไปด้วยข้อนึงก็คือ lack of patient cooperation นั่นเองนะครับจะเป็นคนไข้เด็กนะครับ We stated that she was average. If we say that she is stiff, then we will have to correct the deep bite as well. Okay? Then we have to correct the deep bite. Okay? So this is it for this patient. And now we have to go for Blanca. Okay? Blanca is going to be a little much more difficult.